When revival comes, your priorities begin to shift. What was once important is no longer important, and what is now is important is Jesus Christ. Life Abundance Christian Center presents to you. God bless you, Abraham Shiani, it's my name. Abantu basoloko bebuza ukuthi uTata Shiani uphi umprofeti kanti. Let me tell you, I am in Cape Town. Every Sunday, I'm in Cape Town at the hall called New Way Wall, exactly 10 o'clock. Kulapho insebenzo zikaMprofeti zikhona. Kanti-ke our offices our number 685 from Kabeni Road, upper Ekayelicha, just opposite Ibonjo Garage, kanye nesikolo abathi Iluhlaza High School. Just in front of isikolo esi Iluhlaza High School, uzabe soyibona indlu epeyintwe black, inebhodi enkulu ibhalile phana Apostle AZ Shiani. That's where my office is. And that office is open every day. Ndifuna uye mntasekhaya mawufuna ama-one-on-one, ufuna ukuchazwa, ufuna uxelelwa indaba zakho, ufuna ukufumana immaterial kamprofeti, come to my offices. My office remains open every day. You must register if you want to hear more of our prizes. Kuti zihamba kanjani na. Come into our offices and I believe we will be blessed in Jesus' name. Amen. God bless you. Kanti-ke on the 26th of June, abantu base Rustenburg. I'm coming to Rustenburg at the Ben Marisu Hall. Ndizabe ndilapho eRustenburg ngomhla we-26 of June. I will be in town. Bantu base Rustenburg zilungiseleleni ndiniphethele insebenzo enamandla, ichawela amachaweliza apho impindiselo kwintshaba zakho. Okwesibini ndikunikeza ibracelet zikaMprofeti ezizawuhlala apha esandleni sakho xa ubabulise ngesi sandla sine bracelet zikaMprofeti. Ndiyaqinisa, ndiyakusebenza, ndikunikeza isepa zam zokuhlamba, isepa yenhlahla, sepa yobulongwe, oil yobulongwe, tyiwa yobulongwe, into zokufutha inhlahla yakho itsho ibuye, uzawucaceleka, uzawuthandeka ebantwini, zivuleke indlela zakho. 26 June dilapho Rustenburg at the Ben Marisu Hall. I will be there. Ungaphoswa umphulaphuli. And then on the 27th, bantu base Johannesburg, on the 27th of June, I will be in Johannesburg in town. Details will appear on the screen. Ndiphethelele combo strong insebenzo yokubuyisela into yomntu emntwini wayo. Sithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo impindezelo ezintshabeni zakho. Ndikunikeza ibracelet zokuqinisa, ndikunikeza isepa zokuhlamba. Wena zilungiselele on the 27th of June. I will be in Johannesburg. Then on the 28th of June, I'm back in Cape Town at the hall called New Way Wall. Ndizabe ndilapho from 10 in the morning until late. Nkonzo enamandla leyo. You just bring a seed of 200 rands for leyo nkonzo. Nalapho ndizawuthandazela khona abantu as well as abantu abafuna ukundibona for ama one-on-one. Makuphuma inkonzo zakwazi ukubabona abantu for ama one-on-one. Abantu abafuna le combo yempindezelo ezintshabeni zabo ne-bracelet as well as the prophetic stone kamprofeti. Ndiphume apho bantu base KZN ngomhla we-29 of June ndize KZN bantu base Peter Marisburg kwa number 285 Back Street apho eMaritzburg in town. I'm coming there kwicawe kamfundisi umagejageja abantu bayawuyazi kwa number 285 Back Street eMaritzburg in KZN. I'm coming there nemkonzo namandla yempindezelo ezintshwabeni zakho. Sithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Ndikunikeza ibracelets zikaMprofeti yokuqinisa, ndikunikeza isepa zenhlahla, ndikunikeza ioil yobulongwe, ndikunikeza ityiwa yobulongwe. Nalapho nditsho khona ndithi inhlahla yakho mbukeli mayibe iyabuya xa ndiphuma apho Peter Marisburg. Then on the 1st of July, bantu base Tegwini, bantu base Gagasini, bantu base Durban. I will be in Durban at the hall called YMCA Hall on the 1st of July. Durban YMCA Hall. Ndiqala ekuseni ngo-10 kuyoze kuyobetha u-4 oko ndibona abantu. Ndiphethelele nkonzo yempindezelo ezintshwabeni zakho. You need to register
for ama-one-on-one. Ndizokuxelela indaba zakho, ndizokuxelela uba kwenzeka ntoni empilweni yakho, sizobetha iintshaba zakho. Ndinganele ukwenza njalo ndikuqinise ngeebracelets, as well as ndikunikeze ikhombo yentlahla, isepha yobulongwe, oil yobulongwe ikuncede. So on the first, ndilindeleni bantu baseDurban. I'm coming YMCA Hall in Durban from 10 in the morning. Man phuma apho bantu baseGqeberha, bantu base-PE. I'm coming to PE nale nkonzo yempindezelo ezintshwabeni zakho nenkonzo yentlahla. Phethe ezo nkonzo zimbini, ndibuyisele intlahla, ndibethe iintshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Ndizabe ndikwazakhele eDabu Hall. Dabu Hall kwazakhele exactly on the 2nd as well as on the 3rd of July. It's a PE at Dabu Hall. Wazakhele from 10 in the morning until later. Strictly my one-on-ones, yenze njalo. And then on the 4th, I'm back in Cape Town. Bantu base Cape Town on the 4th, it will be on a Saturday. You got number 685 Mkhabeni Road, apha ngase Bonjo Garage, Khayelitsha, Bonjo Garage, and then bese isikolo iLuhlaza High School. Just in front of iLuhlaza High School, that's where my office is. Ilapha bus stop, into a black ibhaliwe phana Apostle AZ Shiano. So ibona ibhodi apho ekhombisa i-officer. That will be on the 4th of July. I am back in Cape Town. Awufuna ukukhosa, follow me as well. Uqhubeke undilandelela, register, khumbule iinsebenzo zethu, it's only 1,000 rands. Kule 1,000 rands ndikuxelela iindaba zakho, uyaprofeta, uprofeti. I tell you what is happening in your life as well as I give you these khombo izambi zihamba zonke. God bless you. Litshayo lamatshayo, libethe ijambu yasekhaya, ukhala umnikazi wayo, libethe isikhofa, ukhala umleza, ithuna libantu ezakukhanselela. God bless you. Litshayo lamatshayo. Amen. Inzima into bambophe ngayo lo mfana. Inzima into bambophe ngayo. Uhamba nobani lo mfana? Banommamakhe kanye utatakhe. Banomba nalo mfana. Yo. Bochiwe demon hamba nayo. Iza mama. Simike pha kumama. Umntana wami tata. Kwenzekani kuye? Hey lo mntana Nihlala phi? sihlala apha eTaiwan, apha eSite. Kwenzekani? Lo mntana uqale ungaphili pha ngoDisemba eBhumeni. Waze ke wabuya weza apha eKapa, wafika wafumana umsebenzi. Ugula intoni mama? Uyawa tata. Yaxhuzula. Akaxhuzula usuka awe ome aqinisa izandla namazinyo. Imqale nini lento? Ngiqale pha eBhumeni ngoDisemba. Ebhomeni? Ebhumeni. Obebefuna umbulalela ebhomeni? Tata. Waphuma pha? Waphuma pha eBhumeni. Ebe right ngoku ebengena? Ebe right ngoku ebengena. Lento yokoma iqale pha ebhomeni? Iqale pha eBhumeni. Yatsho mani inkulu into abamvale ngayo lo mntana. Ngoku uyoma? Uyoma tata. Wafika apha eKapa. Umolusele? Enolusele elalini eGcuwa. eGcuwa? Saphi ibhubesi? Ngokunjani pha endlini? Ngumntana ongabambekiyo ngoku. Ebe right ngalaxesha. Ihlala nobabini pha? Sihlala notatakhe, utatakhe naye ukhona apha namhlanje. Uphi utata? Tata uphi kanti? Wathula nje. Wandibuza utatakhe apha. Uthuleleni wena? Uyazigulela kwayena mathuthu. Oyengwevu ngathi baqale ngawe nje. Bafuna lento bayenze kutatakhe ba. Yayibona lento, lo mntana ungene right eBhomeni. Amgqwirha pha, amsebenza. Ngokuyoma umntana, okwephumile akekho right. Ndimtsala pha eback. Ndimtsala pha eback ngoba ngiyambona uba inzima into bamsebenze ngayo. Bebefuna umenza isithunzela. Niyambona? Ungene right ngoku ejamayo. Saphi ibhubesi? Saphi ibhubesi ndimkhulule. Saphi ibhubesi nophinda umshaya. Mike. Niyayibona lento kulo mntana? Niyayibona lento? Madoda. Hayibo.
bamsebenze ngehashi. Bambophe ngehashi. Basebenzise ihashi nedonki. Khohlakele. Saphi ibhubesi uphinde umshaya. Bayandiva xa ndithi ndiyakhupha ibhubesi. Yilonto yabefa bajonga. Nabo ke. Nenzeni nabo? Kuthiwa mandimselise amanzi. Iyakwazi uthetha. Uyakwazi uthetha tata. Uyathetha kakuhle. Uyathetha kakuhle. Uyatya. Uyatya qha uba nomsindo okufutshane noba sawuthetha nambuza loo nto uba nomsindo. Loo nto iyaphela yonke namhlanje. Iyaphela. Namhlanje hayi ngomso namhlanje. Mjonge. Yambona ayibona enganayo. Suka lithemba bakugqibile wena lo gqitywe ngulamama amandla akho aphelile. Gqitywe ngulamama. Ukulumile. Hey. Miyeke. Yalibona Timon, omnye indoda mayizobamba ngapha. Izani madoda. Enye indoda mayizobamba ngapha. Saphi oil. Saphi oil. Uphinde umshaya. Ndimsebenze ngophinde umshaya. Sapamanzi. Sapamanzi. In Jesus' name. Ngemkhulu suka. Jesus' name. Hey, sanumsondeza kum. Name of Jesus. Khuleni Islam. Khuleni Islam. Miyeke. Khuleni Islam bani miyeke. Khuleni Islam. He's free from today. He's free. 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 Ndikhulula nabakho abantwana. Ndiyabalanda etywaleni. Ndiyabalanda kwi-drugs. Ndiyabalanda kwiziyobisa. Ngegama likaYesu. Somebody shout fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Number. Ulele ngathi ufeel up. Ndlela lele ngayo. Because that demon is gone. And that demon ndiyibuyisela kulaa mntu ebeyifakile. Ndiyibuyisela kulaa mntu ebeyifakile. Bendithi ndiyibuyisela kulaa mntu ebeyifakile. Ndiyibuyisela emntwini wayo. Khawuthi into yomntu emntwini wayo. God bless you. Gandike on the 26th of June, abantu base Rustenburg. I'm coming to Rustenburg at the Ben Marisu Hall. Ndizabe ndilapho eRustenburg ngomhla we-26 of June. I will be in town. Bantu base Rustenburg zilungiseleleni ndiniphethele intsebenzo enamandla. Ichawe lamachaweliza apho impindiselo kwiintshaba zakho. Okwesibini ndikunikeza ibracelet zikaMprofeti ezizawuhlala apha esandleni sakho xa ubabulise ngesi sandla sine bracelet zikaMprofeti. Ndiyaqinisa, ndiyakusebenza, ndikunikeza isepa zam zokuhlamba, isepa yentlahla, sepa yobulongwe, oil yobulongwe, tyiwa yobulongwe, into zokufutha intlahla yakho itsho ibuye. Uzawucaceleka, uzawuthandeka ebantwini, zivuleke indlela zakho. 26 June dilapho Rustenburg at the Ben Marisu Hall. I will be there. Ungaphoswa umphulaphuli. And then on the 27th bantu base Johannesburg, on the 27th of June, I will be in Johannesburg in town.
details will appear on the screen. Ndiphethelele combo strong insebenzo yokubuyisela into yomntu emntwini wayo. Sithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo impindezelo ezintshapeni zakho. Ndikunikeza i-bracelet zokuqinisa, ndikunikeza isepha zokuhlamba. Wena zilungiselele on the 27th of June, I will be in Johannesburg. Then on the 28th of June, I'm back in Cape Town at the hall called New Way Wall. Ngizabe ndilapho from 10 in the morning until late. Nkonzo enamandla leyo. You just bring a seed of 200 rands for leyo nkonzo. Nalapho ngizawuthandazela khona abantu as well as abantu abafuna ukundibona for ama one-on-one. Makuphuma inkonzo zakwazi ukubabona abantu for ama one-on-one. Abantu abafuna le combo yempindezelo ezintshapeni zabo ne-bracelet as well as ne-prophetic stone kamprofeti. Ndiphume apho bantu base KZN ngomhla we-29 of June ndize KZN bantu base Pietermaritzburg kwa number 285 Back Street apho eMaritzburg in town. I'm coming there kwicawe kamfundisi umagejageja abantu bayawuyazi kwa number 285 Back Street eMaritzburg in KZN. I'm coming there nenkonzo enamandla yempindezelo ezintshapeni zakho. Sithi into yomntu mayibuyele emntwini wayo. Ndikunikeza i-bracelets zikamprofeti into yokuqinisa, ndikunikeza isepha zenhlahla, ndikunikeza i-oil yobulongwe, ndikunikeza itshiwo yobulongwe. Nalapho nditsho khona ndithi inhlahla yakho mbukeli mayibe iyabuya xa ndiphuma apho Pietermaritzburg. Then on the 1st of July, bantu baseThekwini, bantu baseGagasini, bantu baseDurban. I will be in Durban at the hall called YMCA Hall. YMCA Hall on the 1st of July. Durban YMCA Hall. Ndiqala ekuseni ngo-10 kuyoze kuyobetha u-4 oko ndibona abantu. Ndikuphethelele nkonzo yempindezelo ezintshapeni zakho. You need to register for ama one-on-one. Ndizokuxelela indaba zakho, ndizokuxelela bakwenzeka ntoni empilweni yakho, sizobetha iintshaba zakho. Ndinganele ukwenza njalo ndikuqinise nge-bracelet as well as ndikunikeze ikhombo yenhlahla yosepha yobulongwe, oil yobulongwe ikuncede. So on the 1st ndilindeleni bantu baseDurban. I'm coming YMCA Hall in Durban from 10 in the morning. Mandiphuma apho bantu baseGqeberha, bantu base-PE. I'm coming to PE nale nkonzo yempindezelo ezintshapeni zakho nenkonzo yenhlahla. Phethe zonkonzo zimbini, ndibuyisele inhlahla, ndibethe iintshaba zakho, sibuyisele into yomntu emntwini wayo. Ndizabe ndikwazakhele eDabu Hall. Dabu Hall kwazakhele exactly on the 2nd as well as on the 3rd of July. Ise-PE eDabu Hall kwazakhele from 10 in the morning until later. Strictly ama one-on-ones ndenze njalo. And then on the 4th I'm back in Cape Town. Bantu base Cape Town on the 4th it will be on a Saturday. Ndikwa number 685 Mkhabeni Road apha ngaseBonjo Garage eKhayelitsha. iBonjo Garage and then bese isikolo iLuhlaza High School, just in front of iLuhlaza High School. That's where my office is. Ilapha ebus stop indlu epeyintwe black ibhaliwe phana Apostle AZ Shiano. Zabe soyibona ibhodi apho ekhombisa i-officer. That will be on the 4th of July. I am back in Cape Town. Awufuna ukukhosa. Follow me as well. Uqhubeke undilandelela. Register. Khumbule insebenzo zethu. It's only 1,000 rands. Kule 1,000 rands ndikuxelela indaba zakho, uyaprofeta uprofeti. I tell you what is happening in your life as well as I give you these combo izabizilabo zonke. God bless you. Lichawo lamachawo. Ndibethe injabu yasekhaya. Ukhalo umnikazi wayo. Ndibethe isikova. Ukhalo umleza. Ndithuna nibambi. Uzakukhazulela. God bless you. Lichawo lamachawo. Amen. God bless you mphulaphuli. Lichawe lamachawe elo bandazi kakhulu ndithi ndibethe inja ukhalo umnikazi wayo, ndibethe isikhova khala umeza. Lichawe ndithi unganibambi mntasekhaya ozandikrazulela. Fumana ikhombo zam. Abantu abafuna uqiniswa ndinekhombo estrongo yokusebenza wena mbukeli, i-bracelet zikamprofeti endizithumelayo kuwe wherever you are apha eMzantsi Afrika.
bracelet ezihlala apha esihlahleni sakho nesezincede abantu abaninji, abantu abafuna ukuthakatha iintshaba zakho zingakwazi ukwenza nto. Order now your bracelets enza kwazi into yobana ndikuthumelele zona zihlala apha esihlahleni sakho. Xa ubabulise ngesi sandla esine-bracelets zikaprofethi. Kanti ke abantu abanengxaki nabantwana babo, mntana kungene kakhulu kwi-drugs, mntana kungene kakhulu etywaleni, iyeza lokuyekisa utywala kanye ne-drugs likhona, liyafumaneka. Yes, undive kakuhle, iyeza sesincede abantwana abaninji ebebengene kuma-drugs, bengene kakhulu etywaleni, bengakwazi ukuthi babe bayaphuma. It may be your husband, it might be your wife, it might be your child. Sinalo elo yeza lokuyekisa ukusela nokutshaya, likhona mntasekhaya, liyafumaneka. Kanti nabantu abaxhuzulayo, abantu abawayo, ndinalo elo yeza lokunceda abantu abawayo as well as abantu abaxhuzulayo nabantu abanestroke. Book it sikwazi into yokubana sibe siyakuthumelela oomama ekhaya abahlutshwa zii-fibros, oomama abavalekelwe zizibeleko, oomama bathi ii-tubes zabo zivalekile. Sinayo imbiza yoomama enamandla kakhulu, sesibancede kakhulu oomama bebengafumani bantwana, bebengakwazi uba bancedakale, sabathumelela banbe bayancedakala. Likhona elo yeza, liyafumaneka. Kanti ke nootata abanengxaki ekamereni, ingaba uneswekile as well as izinto zikhonkotha kakuhle ekamereni, siyakwazi into yokubana sikuphosele sikuthumelele ezi ntsebenzo. Sesibancedile kakhulu ootata abaninji. Abantu abanengxaki nezimali, imali yakho ingaba ihlali, uphelele ematyaleni, awuyazi uba ungancedakala kanjani. Fumana ikhombo yethu ebizwa uba ngugqobhoza ezimalini. Sibona abantu abaninji bephuma ematyaleni, sibona abantu abaninji bekwazi ukuyibona imali yabo abayisebenzele kanzima. Order that combo sikwazi uba sikuthumelele. And lastly, ibhubesi combo. Ngabe uhlutshwa sisilwane, ungumntu wesifazane noma ungumntu wesilisa, unengxaki ngokuhlutshwa sisilwane, ulaliswa nesilwane, uhanjiswa nesilwane ixesha elinje, le nto iyakulala, le nto iyakudlwengula, le nto uhanjiswa nayo, yiza nikuthumelele ikhombo yebhubesi sikulahlise isilwane. It is available. Call us, the details are on the screen. Sikwazi into yokubana sikuthumelele iintsebenzo zakho. Ndilitshawe lamatshawe ndibethi inja mntasekhaya kukhala umnikazi wayo, ndilitshawe lamatshawe ndibethi isikhova ukhala umeza, ndilitshawe lamatshawe ndithi ungandibambi uzandikrazulela. God bless you. Bye bye. Iphi oil yam? Iza ne-oil yam. Iza mama, sase ndikuvulele. Kuthiwa mandikuvulele namhlanje. Kuthiwa mandikuvulele namhlanje. I-oil yam. As a matter of fact, ngikubona uyongena kwindawo ye-oil. Yayiva lona ngithetha? I'm saying as a prophet. Ngikubona uyongena kwindawo njengoba ndithi ndizawusebenza nge-oil. Ndikubona nawe ungena kwikhampani ye-oil. Tata. Tata. Anana kuyayi-understand nto ngiyithethayo. Ngithi ngikubona ungena kwikhampani ye-oil. Tata. Uyafuna ungena kwikhampani ye-oil? Ndiyafuna tata. Uke wasebenza nge-oil? Tata ndikazi kusebenza. Ndiyokufaka namhlanje kwindawo ye-oil. Enkosi tata. Tata. Ndizakunceda and umuntu endiza kuconnecta naye njengoba nje ndiza kufaka ukwalapha already yena selapha. There's a lady here. You were working kwindawo ye-oil and waxoshwa. Une-case ngoku already is a CCMA. They complain about you, but you spend ixesha elininji e-bathroom. Come here. There's a lady here. Usebenza uye wamiswa emsebenzini. They complained, but when you spend too much time e-bathroom, une-case ngoku, it's a CCMA. Come. Uwe mama, wena ngithe ngizokukonnecta kwindawo yantoni ye-oil. There's a lady already okule ndawo enza kufaka kuyo.
abandiva baba. Ndim akaphethi. Andiva? Ndim tata. Nguwe lo. Eh. Usebenza phi wena? Andisebenzi ngoku. Awusebenzi ngo. Ubusebenza phi? E-Cape Oil. Usebenza kwindawo ye-oil. Oh, you people are not ready for me. Can I prophesy? These people are not ready. Can I prophesy? Ngithi kuwe ngizofaka lo kwindawo yantoni ye-oil. And kuthiwa xa ndizamfaka kwindawo ye-oil, there's a lady already okule company. And there's the one ukule company ye-oil. Cape Oil, Ewe tata. icompany yakho le. Ewe ikhampani yam. You receive a report, but wena abelungu, you spend too much time at bathroom noma toilet. Ewe tata. Bathi Kwathiwa ndithathe i-56 minutes e-toilet ndipende ixesha lekhampani. So ndaya kwi-hearing ndagxothwa. wagxothwa. Ewe tata. I'm seeing a date emisiweyo. I'm seeing the 22nd of August. Ngikubona uyovela kwakhona e-CCMA. This happened back in 2023. Yamazi 2023. Ewe tata.